Biag, di tao. Hello manan, kada kayo amin. Welcome to my YouTube channel, JENA ALMOITE DRAMA. Sakbay ti Baroa Drama. Hello man pay kini Grace Ruiz Gambon, dita Hong Kong. Shuni Valdez kini Bolong Manggad. Kaya titayntay nga ro dendenggen ti episode 391. Dito'y drama tayo. Biag, di tao. Okay. Kumusta mat nga itirik na tiya sidiga na may kasariti lalaki. Ngay nararapa mapakiasawaan. Friend. Ay, natiri. Kasi kayom tirik na si ka. Excited akas lamadan-danagan. Mixed emotions ako nada. Apay madanagan ka. Kat nakaset matan ti amin. Natala manguray na ti aldaw ti ramidem, ano. Ag-beauty rest kaket ti Ayat mga ron, ano makalang kita dark circles dita, aglawlaw dag ti matam. Intun ka naman ti kasarya. Wenmet ngamin, iha. Di kan sapay makaturturugan. Lagi-lagi pa. Manungal daw langan ti palabsen agkasar kayon kani Javon. Papa, Wan nga ron, stress lang ti magbagim, nga awan gap-gapun na. Tinasayaan, umay kakit tita, mapantakitaan jay gown, ngayon pa-adjust mo. Nag-text kami, tayo gayim ko abating. Inka ka na ipadas, tanong mabalinan, iyawid tan. kasta ka di? Sige nga Rod, mapantan tiri. Apay, Javon. Anya turasan, itakala sumagpet. Nalipatam ka din na kasariyo ken ni Caroline tunbigat. Ako mama, at natin darak a party. Nakaidum kan sapay. Malalala, ingka nga rod maturugan. Tamasapa ka nga agreeing intun bigat. Nakababain numaladaw kay jay simbaan. Anya namin ti pakadanagan nyo aya mama. Uwan ka di. Adan sa awag mo. Ang mga no napatag nga awag da ita, iho. Bay, anyo pa dito nga awag. Ala, panaban kayo, maturog ako. Javon, nakaragragsakak. Siya kunti karagsakan a babae dito'y rabaw ti daga. Ngamin, si Kati agbalin nga sawak. Kastak mo at Carol. Aday tanti mang kasar ka data, Javon. Mangrugin ti seremonya ti kasarta. Saan niya patuluyan ti kasar? Javon, Masikugak! Katay ta lalaki tama ti sikog ko! Javon, anya ti keta sa wenday ito eh. Ay, Jack mo, Carol. Jack, amuret a babae. Ano kahit asawan na ito, Javon? Anyat mapaspasama. Asino na ita babae, Javon? Papa. Di nakawagan iti papa. Imbabain mo ti anak ko. Javon! Takdiram ti sikog ko. Syaktikal na isang tamasikog akon. Javon, pudno ka diti ipagbagada ito yung babae. Agsaw ka, Javon! Di ka aguli magkakasta! Agsaw ka! Di awanan pa in alalaki. Diyaklaim pagarupa maaramid na kanyak tikas jay. Nagsakit, tiri. Carol, friend. Jack, ba't tinamnama akas to, iti mapasamak? Wala, di ka nagladingit. Imbag ko tanamuan to'y adagos ti burik na. Kasanulangin no natuloy ti kalay sayo. Nakababa yung tinapasamak, tiri. Inlawlaw anak day jay a tao. Alam, di ka unay agladingit. Lilipas din yan, friend. Malipatan tumot lang dagiti tao na iti anapasama. Itay pa yung umaw-awag day jay a Javon. Ngam, jak sinungsungbatan ti awag na. Ha? Tapay ka no? Nagpuskol mo tan tirupa na? Hindi mo sungsungbatan, friend. I-black mo kitin, Awanan tirong mga pagsaritaan nyo, ano?
Di ka lang nagpampanunutin, Jayfon. Uray siya nga inam, na ibabain ijay simbaan. Diya ka mo, noon niya tirumbang nga ibaga ka ni Carol, ken iti ama na. Pakawanang dak, mama. Jak amo akas to ti mapasamak. Saan na siya tirumbang nga pagkidawam iti pamakawan? Tauray siya, diya kanunungan day tangay na ramid mo. Saan ko na makontak ti cellphone ni Carol, mama? Apay, namnamaem ka di pa ya mapakawan na ka? Mama, Ayabam tinasikugam a babae, tagsarita kami. Nupod numan bilang tibagbagana, naska natakderam tinaramid mo. ngam ni Carol ti ay Agulimag ka! Nupod no nga ay ayatem ni Carol, di mo kumay naramid tinang sikog iti sabali a babae. Carol, anak. Sigurado ka kani, tidak itapang mo. Wen, papa. Ijayak pa'y ang syudad nga agnaan. Jak makalipat, no adaak laang dito'y lugar tayo. Alagan ka lang ita, anak ko. Diyak ko makayat. Nukas tati kayat mo nga ramidan. Awan maramidak. Agsubliak matlaang, papa. Kaya't ko laang ti makailiw-liwag. Nagsakit pa'y lang amin iti barukong ko haging gaita. Tunggal malagip ko ti kasjay na pasama. Ami, Oh, apay akas ta ti langam. Pampanunutam ka di pa'y laang ti ex mo. Lipatam mon. Tasyak tinas ka na panunutam ita. Data adwa. kaya't nakakana makita kan makasarita ni mama. Oh, sure. Kastamot lang ti kayat ko mapasamak. Ay, jak laing pagharup. Agkadwa ta itan. Sana kasi di nga ilimlimod ta ti panagkita ta. Naimbaglakit din tadi na ta matiltiliwan ti ex mo idi. Di mo ko man ipalagip kinapalabas, Ami. Javon, anya nga ro ti planom ita. Maipapan ka data. Saan pa ila ti panunutan? Kapudpudutan pa lang kinapasamak iti kalay sami kumaka ni Carol. Okay. Ngam siguraduam Ano data ti agkasar? Kat awan to kumatimang lapad iti kasarta. Ami, Kat, kaano nga ro ti panagkita mi iti inam? Ay na, excited ako na makisarita kan kuana. kumusta ka ba't iti syuddan? Pasensya ka na, no? Taak lang ang makapasar dito yung dagus mo. Busy kami niti trabaho, friend. Nasaya atak mo tiri. Tauray kas kasano, makailiw-liwagak. Ken ado dagiti na amok agagayom ko ditoy. Pasaray iso dati kadwak arumwarno ko Very good. Kasta life must go on. Kung naglakit din ano agpupupok ka pa lang aging gaita. Awan mo tinasaya at mapasamak kanyak. No sa anak nga ag-move on. Correct. Gapo ito data. Sige, agpalas ka tarong Marta. Mapantag shopping. Ilibre ka. Kakaiso na nga daak manan dito eh. Alan, agpalas ka at urayan ka. Apay akas dyan ni Ma'am Javon. Kaslasaan mo tan naragsak iti kadak diti balayo. Di naksamat kayat ngagbalin a manugang na. Maawatam ko man ni Mama. Saan lang amin anaruam iti kaadam dito eh. Ti ko namkit di. Di nakmaklon ngagbalin a manugang. Taday jay pala akarol ti kayat na aparakan ka. Tangiwat mo. Ang mga numangang na ka ni Mama. Agpay sumat. Di na maaklon a siyak ti pinilim. Hala, rumor kakit din dito yung kwarto. Tamangan tayo. Orayan natin ni Mama iti kusina. Ayan ni Ami, Javon. Kalaat matlatan na nagpukaw idinalpasanangan. Simrak manan iti silid may Mama. Oo. Kita manday ta agalad ti babae anang isukatam kan ni Carol. Talaga nga agdumati ugali da kan ni Carol. Nalaeng ang makilangan ni Carol. Idinto taday ta nga Ami. Ay, saan? Takanayon na nakapupok iti siledyo. Mama, Kitsapay lakuma, tanaragsak ka iti babae a pinilim.
Aguray ka. Malagip ko. Di mo't kunana ama si Kugi di? O, manunabulan tinaglabas, di mo't dumakdakkel ti tiyan na. Sana po no amasikog, mama. Aniya, no kasta, inalilaw na tayo amin. Wan, mama. Aniya, kat baybay amlat ta nakas jay tinaramid day ta babae. Mama, saan tayo ang may subli ti amin? Isa abay-bayan nyo latta kuman. Jakab mo, noan niya ti rumba nga panunutok, Javon. Nagdakalariribok, ti pinarnuay day ta babae. Taaging gaita, jak pa ilaang ammo no kasano asang wek da Karol ken ti amana. Naladaw ka manin ang nagawid. Nagkapkapwam. Sa dino pa'y kuma. Iji trabaho ka. Imbagak mat nga overtime ak. Jackpot yan. Imposible At dakit di kasin sinarak mo isot amok. Managatap kalauna yami. Awan madingar aramidak. Anya tamok ngay. Amang ano sinublem day Jack Carol. Wano saan adamanan ka barbaro ka relasyon mo. Di maamuti bagbagam. Masigurado ka na niya tinaramid mo ka ni Carol. Isong mataramidam kanyak. Babairo ka kamin. Aguli makaman. Agat atap ka iti angin. Kastamlat na kanayon. Ayan ti cellphone mo. Kita. Darasam. Hello, Tere. Ren, nakaawag ka mat. Kaya't ka kumusta, and friend? Busy ak nga minita. Dak makasarong karken ka. Kunag, ano madanak ti kuntaway, ikuyog ko ni papam nga umay dita. Katuan kinapudno na mailiwak mo kan ni Papa. Kaya't ko na makita. Mano na bula na jak nagaw-awid. Ay na, maragsakan lagi di day tiyay. Anong, awan pa imot ngamin oras ko, prem. Sikan ati agawid. Kaano ka diti panagawid mo, ha? O sige. Asikaswak lang ang dagiti mapanawak ditoy. Nang runa iti ayan ti trabaho. Masapo lang makapagpakadaak na imbag. Alarod, prem. Ito nakasagana ka nga agawid. Awagan na kuhan, tasabten ka. Wan, Tere! Ami, nagsarita taman ana imbag. Ha? Nabayagan na kayat ka ama kasarita. Ngam, madlaw alikliklikan na. Madlaw mo't nga minadidak kayat ngagbali na manugang, mama. Kunam ama sikog ka. Ngam saan mo't gayam. Apay asyak ti pangibagaan nyo iti dayta. Iti anak yu Anya klase ti panagsungsong bat dayta? Sika ti nagiskandalo iti mismo akasar ti anak ko. Naragsak da kumaitan ken ni Carol no saan agapuken ka. Amukmat ka taday ti Carol ti kayat yu aparay ti anak yu. Kat di yu maaklon ti kaadak ditoy. Wan! Taiso da talaga ti naikari ti tunggal maysa. Ti kunayo Anya ti kayat mo asawan? Nupod no anay kariday ti tunggal maysa, apay nga rod nga intulok ni Javon a mariribok ti kalaysada? Ni Javon to pa tinang plano no kasano ariribukak ti kasar. Tapno sana matuloy. Anya? Ami. Anya ti kayat asawan daytoy, Javon? Pudno ka di ti ibagbaga daytoy a babae? Ibagamon tagpay so Javon. Pudnumat saan ka di? Sikat ti utak ti amin. No apay asaan na natuloy ti kasaryo ka ni Carol? Imbagam agpamaranga ka masikog. Tadi mo kayat nga ikasar day dya babae. Sumarting ka nami. Nabanuga ko nagpampamarang Javon. Syakla ka na yun nanti kamali. Naskan mo tamamuan ni mama, masikamot lang takin panunot iti dayjay. Anya? Pudno ka di amin nga ibagbaga daytoy a babae, Javon. Ami, sumarting ka na. Naskan na mamuan daytoy abakit ti amin. Sumarting kan kunak. Tinong panak! Itamot lang. Alam amin na gargarat mo, tapumano kan. Paimbag ta nalagip mo pa itinang subli, iha. Mailiwak nga minin kada kayo, Papa. Ken kas iti imbagak idi.
Mapanak laagi liwliwag iti sakit tinakam ko. Okay, kumusta nga rudan tiriknam? Nakailiw-liwag ka ka din? Wen, papa. Oh, maragsa ka na kiti dayta anay bagaman ako. Nasaya at unay ta nakalipat kan. Katagyaman akmat kada kayo, papa. Kastamatun ka ni Tiri hagayim ko. Da kayo, tinangpat patibker kanyak. Saan dak abinay bayan, papa? Ibagam ti agpaiso kanyak, Chayfon. Pag-aasim! Mama, pakawanan ta ko ma. Itala ama amiris ko ti amin. Aklunag, siyak ti akin gapwanan ti amin. Diyak kayat nga ikasar ni Carol ide. Isa kinasaritak ni Ami alimod a karelasyon ko. Kunak nga minu ni Ami ti ayatak. Ngam idi na amuak ti pudno nga ugali na. Napukaw ti panagayat ko. Padayugayam ana saysaya at ti ugali ni Carol ngam ni Ami. Napanagnagkakday ta. Idi nagkadwa kami iti maymay sa abalay. Nagalas gayam ti ugali ni Ami, mama. No kasta, pinaggidan mo da Ami ken Carol? Duada iti anobiam. Wan, mama. Banag apagbababawnyak unay ita. Nailaw anak. Nagdarasudosak. Dayta ti maganab mo. Ita, agbabawi ka? Ha! Gapo iti dayta ngay naramid mo. Saan kan ama ikari kan ni Carol? Nasingpet ni Carol, kat saan na a-deserve ti lalaki, akas ken ka. Tulungan da ko, mama. Kaya't ko ang makasarita ni Carol. Agkidawak iti pamakawan. Kat numapakawan nak. Ituloy mi ti agkasar. Lading itag. Nga mabayin akon nga umasidig kadakwada, Chayfon. Adapi mintas ka anag na diti syudad, friend. Ha? Carol, wait. Makitkitam ka diti babaeng agturong diti ayanta. Looks familiar. Wen nagbayso. Iso na ita dyan ang lapad iti kasaryo kumaiding ka ni Javon. Hi, Carol. Ada ka gaya man. Nabayag mata nagpukaw ka dito lugar tayo Agyaman nakta nakita ka. Ado ti kayat ko nga ibagakan ka, Carol. Hoy, anyat masapol mo. Pangasim, di ka man na nag-iskandalo. Tano agaramid ka ti jak magustuhan. Ibabain ka man, akasi ti parang ibabain mo ini ti gayam ko. Diyo pa'y gayam nalipatan day dya pasamak. Lilipat mi na dyan. Ngam nga po ta nakita na ka. May palagip manan tinapalabas. Pakawanan da ko ma. Ngam saan la asyak takin plano iti day jay. Unfair mat no siyak laang ti pabasulan nyo iti amin. Apay kasta ti bagbagam kada kami. Awanan bibiyang mi kada kayo ka ni Javon. Ay, kinapudno na. Nagsina kami ka ni Javon. Kat ado ti kayat ko nga ipalawag kan ka, Carol. Iso ano ikan nakitigundaway ko ang magisarita kan ka. Pagyamanak. Kan kayat ko magtintagkid daw iti pamakawan. Hala, Carol. Ikan tayo tigundaway nang agpalawag. Basta sigurado am lang apod no amin nga ibagam ka na kami, ha? Wen, ado ti maiparang ko nga ebidensya iti amin nga ibagak kada kayo. Naimbag ng oras mo, Carol. Sika? Please, pagsarita ta ko, ma. Ala, sumrek ka. Magyamanak. Anyat gagarang. Pagawanan na ko, ma. Amok adakal tinagbasulakan ka. Napalabas ang dagi jay. Linipat kon, Javon. No kasta. Napakawan na kon. Diya kaya tagimula iti sakit tinakam, Javon. Isuan na pakawan kan. Agyaman na, Carol. Agyaman na. Saan, Javon? Di nakarakupan. Tanabayagan na nagsinata. Ay,
Sorry. Ngam, mangrugi tamanan. Total, awan mo formal break-up ta? Saan ka di? Ladingitag. Ngam saanan amabalin, Javon. Anya na ito inyawar mo kanya, Carol? Ha? Sure ka? Wedding invitation? Pasensya kan no inlimod ko ken ka ti may papan iti kaadat nobyo, friend. Mabainak ngamin. Ay na! Kamon tiyanan na. Nakasapol ka matlagan iti kasukat na dya Javon. Sapay ko mga rod, tawanan mang lapid iti kasaryo. Na-trauma akididamo si ka. Awan mo't siguron. Kinapanak ni kakon ti kinapudno na kanya. Finally! Hakit maragsakarak para ken ka, friend. Mama, Dayta tinagan kanab mo. Nasingput ni Carol, ngam pinaruspusam. Awan karbengam amasakitan. Tasi kamutiin mo na nang pasakitkan ko na. Saan? ang mga numabalin niyo pa ya kasarita ni Carol, mama. Isuti ayatek. Ti kayat kong ay kalaysa. Di mo ni pilit, tibagbagim kan ko na, tadan sa baling ay ayatin na. Kat, agkasardan ni timabiit. Ken maysa, kalpasan tinaramid yukan ni ami, ada pa'y larupam nga agsublikan ko na. Ha, agbahin ka kumamot anak ko. Mabuhay ang bagong kasal. Agyaman naktiri. Nagragsakak. Nagaduti di maray iti kasar ko. Ay na, namum lang, pinagbantay ko, nagiti gagayim ko, di taruangan di simbaan. No, damadlaw da amad di, titigtignay na, gat di dapastrikan. Sika talaga. Carol, kablaawan kayo tinagasat nga asawa, itinaragsa ka pa nagkalay sayo. Javon, naimbag man ta nakadaray kay ti kasarmi. Wen, kadwak ni mama, Kasta ka di? ngam sana kon ngagbayag. Ada pa yung aming trabahok. Itad ko lang to'y regalo kada kayo. Ulitek, naragsak apa nagkalay sayo iti asawa. Agyaman kami, Javon. Sige, mapanak pa'y. Oh, napanan. Madlaw analiday. Ang among friend, kinapudno na. Kastaw na iti panagdanag ko, itay madama di seremonya ti kasar. Taapay mo't. Una ta ti amok, agis skandalo ni Javon. Ngam saan mo't kaya. Saan namot siguro nga aramidon ti kasta. Awan ti rason, Terry. Wan matkat ti Angam basta, iso ti sipsipota kitay. Lakit din, nasikaswantan dagiti agsangput a bisita, friend. Sige. Ay no, kamlawan ka manen, friend. Sapay ko ba ta naragsak ka, iti ag nanayon. Agyaman na, friend. Awan palimad, adi may bulgar. Di ka mang loko tapnusan na mariribok, ti biag mo. Alagagayam di tanti nagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Biag. Di tao. Musical scoring, Eli Palacio. Ipapaay kada kayo ti YouTube channel, JENA ALMOITE DRAMA. Thank you manan kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa.